merupakan amalan sulung yang lebih syariatkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Dalam sisi pertemuan yang pertama antara Jibril dengan Rasulullah SAW, ketika Rasulullah SAW bertahanus atau mengasingkan diri beruzlah dan berkhalwat di Gua Hira di atas Jabal Nur, Jibril menemui dan menyampaikan hanya 5 ayat. Hanya 5 ayat daripada surah Al-Alaq. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dalam ayat yang pertama dan yang ketiga, tuan-tuan, ada mengandungi bahawa Rasulullah diajar oleh Jibril sentiasa zikir dan tafakur. Zikirnya ialah nama Allah, Ismu Dzatil Aliyah, Allah, Allah. Tafakurnya yang pertama ialah Khaliqu kulli syai'in, pencipta Allah, pencipta segala sesuatu. Kemudian, dan Khaliq ini adalah mewakili sifat keagungan Allah, atau sifat uluhiyah Allah, atau sifat yang menunjukkan keagungannya. Kemudian ciri yang kedua ialah sama saja, yaitu Ismu Dzat Allah, Allah. Tafakurnya ialah Al-Akram, yang mewakili sifat Jamalullah, sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Al-Akram itu bermaksud Allah yang maha pemurah. Sebab itulah tuan-tuan, akhirnya Rasulullah SAW diceritakan di dalam koleksi hadis dan di dalam sirah, sesudah Jibril balik berpisah daripada Nabi, Rasulullah SAW turun daripada Jabal Nur balik ke rumah, kita diberi maklumat Rasulullah menggeletar, kesejukan, merasa lemah. Lalu Rasulullah segera berbaring minta diselimutkan oleh istrinya. Itulah kesan zikir dan tafakur. Sehingga diceritakan sampai sehari atau 2 hari baru Rasulullah pulih segar, hatinya tenang. Inilah diterangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat Az-Zumar, apa yang dialami oleh Rasulullah SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Taksairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Kalau kita lihat ya, Rasulullah sentiasa zikir dan tafakur dengan khaliqu kulli syai'in dan tafakur al-akram, maka berlakulah satu kurniaan daripada Allah ke dalam aspek rohani dan jasmani Rasulullah. Hati Rasulullah berasa takut dan gerung terhadap Allah. Itulah yang menyebabkan seluruh anggota Rasulullah menggetar. Dan umatnya begitu juga. Bila berzikir dan tafakur terhadap sifat-sifat keagungannya, hati akan merasa takut dan gerung, seluruh tubuh akan menggetar, kesejukan. Tapi tidak terus-menerus begitu. Karena Rasulullah juga berzikir dan tafakur terhadap Al-Akram,
sifat yang mewakili seluruh sifat Jamalullah, sifat kesempurnaan Allah. Sebab itulah bertukarlah daripada menggeletar seluruh anggota, seluruh anggota jadi selesa, tenang. Hati juga yang dapat bertukar menjadi tenang, menjadi mutmainnah. Inilah disebutkan summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Pengalaman seperti ini akan kita temui sekiranya kita mengamalkan terus, sentiasa berzikir dan tafakur, tapi dengan syarat zikir tafakur yang dipimpin oleh syekh yang memang biasa dengan amalan zikir dan tafakur. Jadi amalan ini tuan-tuan diamalkan terus oleh umat Islam di zaman Mekah. Berapa tahun tuan-tuan? Selama 12 tahun. Sehingga turunnya kewajiban solat yang diwajibkan oleh Allah semasa Rasulullah di Isra Mi'raj. Beberapa bulan sebelum Rasulullah berhijrah ke Madinah. Di sana terdapat ruang masa selama kira-kira 12 tahun. Sejak Rasulullah diisytiharkan menjadi Nabi dan Rasul dengan pertemuannya dengan Jibril kali yang pertama, sehingga diwajibkan, diperlukan sembahyang 5 waktu itu. Ada ruang masa 12 tahun. Adakah Rasulullah tidak beramal dengan apa-apa amalan? Adakah umat Islam di zaman Mekah itu juga hanya termenung, duduk-duduk, goyang kaki? Tidak, tuan-tuan. Rasulullah terus berzikir, bertafakur, terus berada dalam keadaan tafakur. Selain daripada Rasulullah membaca Quran, begitulah umat Islam. Selama 12 tahun, tuan-tuan, kita belajar tarekat setahun dah jemu. Tapi sahabat di zaman Mekah itu berpikir terus. Ini ada diabadikan fenomena mereka berpikir ini di dalam Quran surah Al-An'am ayat 52. Tuan-tuan boleh tengok di atas muka 4. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tadrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Janganlah engkau ya Muhammad halau orang-orang yang sentiasa menyebut dan mengingati nama Tuhan mereka Allah sepanjang siang dan malam, semata-mata mereka mahukan Allah dan keredaannya. Jadi sahabat Nabi di Mekah, tuan-tuan, sentiasa mengerumuni Rasulullah, sentiasa berdekatan bersama-sama kemana saja Rasulullah. Kemana saja Rasulullah berada, pergi. Seboleh-boleh mereka ikut Rasulullah. Ini tak disukai oleh pemimpin Quraisy. Pemimpin Quraisy mengantar seorang wakil supaya Rasulullah menjauhkan diri, membubarkan sahabat-sahabatnya. Lalu turunlah dia ini memerintahkan Rasulullah jangan diikuti kehendak orang-orang Quraisy. Maknanya Rasulullah mestilah tetap bersama sahabat-sahabat yang sentiasa berzikir sepanjang siang dan malam, yang mereka mahukan Allah. Orang-orang tarekat begitulah, teman-teman. Dia berzikir hanya mau Allah dan keredaannya. Sebab itu tadi disebutkan oleh Datuk Mufti, orang yang berzikir, orang bertekad ini mesti berilmu, ada kepahaman ilmu. Jadi tuan-tuan, dengan amalan zikir ini, hati para sahabat ini hidup. Bukan saja hidup, tetapi bercahaya. Jadi apabila diwajibkan sembahyang kepada mereka, mereka tidak ada masalah untuk mendirikan sembahyang, mencapai solat yang khusyuk, tidak ada masalah. Yang menjadi masalah macam itu, hati kita mati, berada dalam kegelapan. Cuba nak sembahyang dengan khusyuk. Jadilah sembahyang orang yang hatinya mati,
bahas itu di muka 5 itu tuan-tuan. Ini konsep sentiasa zikir yang tadinya sudah saya sebutnya. Jadi tak perlu saya nak ulang lagi. Memang kita diperintah supaya sentiasa berzikir, karena amalan zikir itu adalah hak sepanjang masa. Satu-satunya amalan dalam Islam yang tak boleh dikosok ialah zikrullah. Karena zikrullah itu sepanjang masa. Kalau hari ini kita tak berzikir, nak kotok besok, habis yang besok nak diletakkan di mana? Maknanya kalau kita tak berzikir, jam ini terlepas, habis. Kemudian kita tengok di muka 6 tuan-tuan, konsep tafakur. Tafakur ini tempatnya di akal. Akal ini tuan-tuan, kita boleh gunakan cara yang mudah, menggunakan akal untuk menimba ilmu yang mudah. Ini dinamakan ta'aqqul. Untuk dapat ilmu yang mudah, memahami. Ini perkara-perkara yang disebut al-ma'qulat. Perkara-perkara yang masuk akal. Sebab itu kita diharapkan oleh Allah, mudah-mudahan kita la'anakum ta'qilun. Mudah-mudahan kamu pandai guna akal untuk menerima kebenaran Allah. Tapi orang-orang kafir, tuan-tuan, orang kafir itu mereka tak mampu, tidak boleh, tidak berupaya menggunakan akal untuk ta'aqqul, untuk menerima kebenaran Islam, kebenaran bahawa Allah itu adalah Tuhan yang benar. Tak mampu. Sebab itulah mereka disebut dalam Quran dalam banyak tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Wahum la ya'qilun. Dan mereka itu, orang-orang kafir itu tidak mampu menggunakan akal untuk menerima kebenaran Allah, walaupun secara mudah, secara ta'aqqul. Walaupun orang kafir itu berjaya dalam berbagai bidang sains, mungkin sampai dapat hadiah Nobel dalam bidang masing-masing. Selagi mereka tidak menerima Allah sebagai Tuhan, menerima Islam sebagai agama, maka mereka tetap termasuk dalam apa yang Allah sebut wahum la ya'qilun. Mereka tak mampu guna akal. Dan kita ni tuan-tuan, sebagai seorang mukmin, alhamdulillah, kita dah mampu. Allah Tuhan kita, Muhammad adalah Rasulullah. Kita sudah percaya kepada Allah, amalkan rukun Islam yang 5, berpegang rukun iman yang 6. Berarti kita sudah ada ilmu. Berarti kita sudah gunakan akal kita, sudah ta'aqqul. Maknanya kita sudah dapat ilmu dan kepahamannya pada akal. Tapi tafakur ini tuan-tuan adalah peningkatannya. Bila tafakur itu kita gunakan akal kita untuk fokuskan kepada ilmu yang lebih tinggi, masalah ilmu yang lebih tinggi, bukan biasa, bukan biasa. Sebagai contoh yang senang tadilah, kita berbalik semula. Allah, bila Allah saja, kan kita ingat wujudnya. Jadi macam mana kita nak memusatkan pikiran kita kepada wujud Allah, supaya wujud Allah itu jelas dalam pikiran kita, yang kemudiannya akan meresap ke dalam hati kita, disedari oleh hati kita, dirasakan oleh hati kita. Ini namanya tafakur. Bila kita sebut Allahu Akbar, akbar juga perlu ditafakurkan.
Jadi kaidah-kaidah tafakur ini memang diajar dalam ilmu tasawuf. Bila kita bertemu dengan ayat-ayat yang menyebutkan tentang sifat Allah, keadaan Allah. Misalnya, Bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di mana pun kamu berada. Dari segi ilmu kita tahu, tapi tafakurnya kita tidak tahu. Kita perlu tafakurkan bagaimana Allah itu beserta kita, supaya kita disampaikan adalah hakikat Allah itu beserta kita. Begitulah juga ayat-ayat yang lain dalam Quran terlalu banyak. Sebab itu tuan-tuan, salah satu sebab Halas itu dibunuh karena satu ketika bila dia dengar orang bang, bila bang, Allah Akbar, Allahu Akbar, patutnya kita yang dengar sodak tak betul, betul Allah itu Akbar. Tapi bila Halas ini dengar tuan-tuan, dia sebut yang lain. Dia sebut apa? Kadzabta. Bohong kau. Jadi seolah-olahnya pada pendengaran ulama yang mendengar, Halas ini sudah menafikan Allah Agung. Sebenarnya maksud Halas, engkau mulut engkau saja sebut Akbar, Allah Akbar, tapi wujudnya Allah, keagungan Allah tak ada pun dalam ruang hatimu. Bohong kau, bohong kau. Tapi ulama yang mana dia tak tahu. Karena pada zahir dah macam itu, dah menyalahi syariat, ditangkap. Itulah salah satu tuduhan yang dikenakan kepada Halas. Sebab itu ada ulama dalam mazhab Hanafi yang dilantik untuk membicarakannya tak mau lebih. Kami tak layak membicarakan orang yang semacam ini, tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan, bila kita terus berzikir, katalah dengan zikir Allah, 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 terus berzikir, maka kalimat Allah itu akan tertulis dan terpahat di mana? Dalam rohani kita, di seluruh jasad kita, lahir dan batin. Ini di dalam tarikat Naqsabandi dinamakan zikir latifatu kulli jasad. Dan itu nanti boleh meningkat, dirasakan semua kejadian menyebut Allah, Allah, Allah. Nanti tuan-tuan boleh tengok muka video. Semua kejadian menyebut Allah, Allah. Ini ada dalilnya, ayat surah An-Nur ayat 41. Bismillahirrahmanirrahim. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alu. Tiap-tiap satu kejadian itu mengetahui sembahyangnya dan tasbihnya masing-masing. Saya masih ingat tuan-tuan ketika saya belajar tafsir di tahun 2 oleh Islam Layak. Guru tafsir saya ini namanya Ustaz Abdul Wahab, dikirim khas oleh Universiti Azhar. Beliau mengajar tafsir sampai ayat ini. Dia kata, kamu petang-petang main bola sepak di sana ke Padang. Kamu lalai, ingat bola saja. Rumput yang kamu pijak, bola yang kamu tendang menyebut Allah, tapi hati kamu lalai. Kerikil-kerikil yang kamu pijak semua sebut Allah, Allah. Kamu tak dengar. Tapi baik juga kamu tak dengar. Kalau kamu dengar, kamu lari. Rupanya tuan-tuan,
tuan-tuan, sesudah saya belajar itu hukumnya betul. Di Ridho itu pun ada dikumandangkan di qasidah. Yang antara lain menyebutkan Astaghfirullah mimma siwallah wa kullu syai'in yaqulu Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosaku kalau ada dalam hatiku ini yang lain daripada Allah. Karena tiap-tiap sesuatu itu menyebut Allah, Allah, Allah. Kita dengar Ridho ini selalu dikumandangkan dalam Ridho itu. Jadi daripada Bismillah tadi akhirnya tuan-tuan, penerapan itu sampailah kepada tingkat Billah. Ini tingkat yang lebih tinggi, tingkat dengan Allah. Tingkat dengan Allah. Ini selalu kita sebut, ya. Kita diajar oleh ustaz-ustaz kita, ibu bapa kita. Apa dia? Doa yang menjadi penguat semangat dan kerohanian itu. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita duduk, kita bangun, kita melihat, kita menulis, kita bercakap, kita buat sesuatu, kita rasa kosong daya dan kosong kekuatan. Kita rasa menggunakan daya dan kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu tingkat ini. Rasulullah sentiasa berada dalam keadaan ini, tuan-tuan. Dan kita diberitahu dalam Quran, dalam surah. Ketika Rasulullah bersama Abu Bakar dikejar oleh orang Quraisy, menyuruh di gua, satu gua di atas Jabal Tur. Abu Bakar dilaporkan takut dan merasa sakit kerana sengatan tali jemput. Rasulullah sedar suasana itu, lalu Rasulullah menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim, la tahzan innallaha ma'ana. Jadi Rasulullah itu sentiasa berada dalam keadaan Allah beserta dengan dirinya. Jadi billah ini atau ma'allah sama saja. Itu ada ayat ini, Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di mana pun kamu berada. Tapi kita kan lain, tuan-tuan. Allah tak ada. Allah hilang, Allah baik, Allah jauh. Bila Allah hilang, bila Allah baik, bila Allah jauh. Sedangkan hakikatnya Allah sudah sebut dalam firman-Nya surah Al-Hadid ayat 4, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Jadi siapa yang berada dalam keadaan itu, tuan-tuan, itulah yang dinamakan tadabbur. Jadi zikir dan tafakur tadi, tuan-tuan, akan mudah dicapai dengan melakukan uzlah dan khalwat. Masyarakat kita di Indonesia menggunakan istilah bersurut. Mengasingkan diri, duduk di satu tempat, terus beribadat, berzikir. Yang mana masa berkhalwat, beruzlah ini ditentukan kaedah orang-orang suci, sama ada selama paling lama 40 hari atau 30 hari atau 20 hari atau 10 hari, sekurang-kurangnya 10 hari atau 20 hari yang kedua, ketiga 30 hari dan akhir kali 40 hari. 10 hari itu diambil sebenarnya daripada iktikaf Rasulullah di masa bulan Ramadan, 10 hari yang akhir. 20 hari Rasulullah SAW buat iktikaf pada tahun di mana beliau meninggal selama 20 hari. 30 hari dan 40 hari berdasarkan kepada firman Allah yang menyebut bahawa Nabi Musa